La tête dans les étoiles, bien plus que sur les épaules. Car l'éclat de ces astres me dévaste et je m'évade à l'écart de mes névroses. J'en suis presque à rire de mes excès d'ego. Face à l'infini, je pense à mon insignifiance. Il faut que je me téléporte au tréfonds de l'espace. J'en caressais l'espoir quand j'étais gosse. Quand je tirais ma force, mon imagination, je faisais ce rêve astral par méditation, planant au-dessus de l'asphalte en lévitation. J'entamais des voyages mais sans destination. Enfin bref, tout un bordel. Je veux quitter l'atmosphère et être hors d'elle. Mieux, je veux être hors des cieux, m'en aller me loger parmi ces perles d'orfèvre qui brillent dans mes yeux. Mes potes me trouvent lunaire, ils ont raison. J'ai les pensées portées vers l'horizon. Je parle seul et quand j'adresse mes oraisons, je capte pas comme si j'étais hors réseau. Ça me fait perdre la tête, bien plus que la verte. Penser toutes ces planètes effacent tout ce qui m'aliène. C'est pas que je rêve d'aliens, non, l'espace m'appelle. Entendre la voie lactée me fait perdre la mienne. Et peut-être que ça m'apaise, ouais. J'oublie tout ce qui m'affecte. C'est tas de pensées funestes. Je laisse les heures sombres à des années-lumière pour se décentrer de soi, contempler ces lueurs qui viennent teinter le soir. J'ai le ciel comme seul toit est, le cosmique comme seule toile. Stephen Hawking, Stephen Hawking. Les limites c'est dans la tête, demande à Stephen Hawking. On peut s'évader de soi-même par des théories. L'univers s'étend donc tout me paraît possible. Laisse passer le temps, peuvent se marier aussi. Voilà de quoi s'émouvoir. Entre deux rives la réalité aussi. C'est troublant comme un trou noir. Attiré par le vide abyssal, je me dis merde, quitte à disparaître. Autant le faire dans un truc magistral, autant le faire en quittant sa petite planète. Le fond et la forme, faut qu'on mêle les deux. Donc j'introduis de la science dans le récit. Aussi vrai que E égale MC2. L'équinoxe n'a pas d'égal en MC. Voilà de quoi rendre les croyants sceptiques. Leur foi est à l'épreuve quand ils entendent cette ligne. L'obscurantisme les a servis. Cela a servi à rendre les masses serviles. Donc c'est matière grise contre matière noire, contre la bêtise de ceux qui croient la terre plate. Laisse l'ignorance s'exclame et le savant s'esclave. Le sachant esclave, c'est navrant n'est-ce pas? Leur niveau chute, je ressens la gravité d'une époque où la singularité c'est se croire unique et se faire valider. Ouais, faut se faire à l'idée. L'heure est à la vacuité, même à la pire des vanités. Merde, je crains moins le vide interstellaire que celui de leur putain d'idées. Ma vulgarité, c'est celle d'un temps abominable. Ils se prennent pour des stars alors que même notre soleil n'est qu'une étincelle qui brille dans un total anonymat. Parce qu'en fait elles sont des milliards, tout comme vous, bande d'enfoirés d'ignards. Ce que l'homme aime appeler l'histoire n'est rien d'autre qu'un instant dérisoire. Dérisoire comme la faiblesse d'un corps duquel jaillit l'hémoglobine. Parler d'espace c'est placer le verbe aussi haut que possible, force à paune. Et tous ceux qui s'efforcent de garder la tête haute même atteint de sclérose. Amyotrophique, kino, aussi haut que possible. Je ressens la gravité d'une époque où la singularité c'est se croire unique et se faire valider. Ouais, faut se faire à l'idée. L'heure est à la vacuité, même à la pire des vanités. Merde, je crains moins le vide interstellaire que celui de leur putain d'idée. Ma vulgarité.